kunnulegt. Hvaða ársöðu þetta hefði verið? 1956. Fyrir 60 árum síðan. Vegar, ert þú með nýju myndirnar? Af þessa dæma, myndurðu telja að sama manneskjan hafi verið að verki í bæði skiptin? Já, algjörlega. Ég meina, sjá aðferðina hérna við veggjakrotið. Þetta eru stóri stafir í öllu hérna nema í honum. Hringurinn yfir eigið, þetta er mér fyrst að blasa við. Sem er þá væntanlega alla. Var hún kannski frá hesteri? Vistu ekki að segja að það hefði verið allt brjálað þarna þegar kirkjan var flutt? Jó, en hún var reyndar frá Ísafirði. Þessi mynd var tekin ári áður en að kirkjan var skemmt, 1956. Halla Unnsteinsdóttir, hérna er hún, 10 ára gömul. Okkur er búið að krossa yfir sömu andlitin. Hann er það. Sko, þessi mynd fannst á heimili þessa drengs hér, Bernótusar Péturssonar. Og hér segir að Bernótus hafi verið gripinn glóðvolgur við þá iðju að skemma innbú kirkjunar. Og hann var hins vegar frá Hesteyri. Fluttur hingað á Ísafjörð. Bernótus þessi að hann kemur við sögu í öðru lögreglumáli frá sama tíma. Aðeins 5 dögum eftir að hann er gripinn í kirkjunni að þá hverfur Bernótus Pétursson spólust. Hann hefur aldrei fundist síðan.